Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbi, hadirin hadirat sidang jamaah subuh yang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kembali bersyukur kehadirat Allah oleh karena berkat hidayah dan taufiknya kita telah melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Secara otomatis kita telah mendapatkan pahala seakan-akan puasa, salat sunnah satu malam. Alhamdulillah, hanya hamba-hamba pilihan yang bisa mendapatkan hal ini. Salawat dan salam atas Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang diutus oleh Allah di samping sebagai rahmah, uswah, juga basyir wa nazir. Pemberi kabar gembira bagi hamba yang beriman dan beramal soleh, dan pemberi peringatan bagi orang-orang yang masih melakukan kemaksiatan. Sininna tomatoa malebbi, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah ri lalenna kesempatan mabbarakkae kita awali dengan ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Ahzab ayat 72. Allah berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal, fa abaina an yahmilnaha wa asyfaqna minha, wa hamalahal insan, innahu kana zaluman jahula." Sadaqallahul azim. Kedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal." Sesungguhnya kami telah menawarkan, kami telah mengemukakan amanah kepada siapa? Atas langit, ya, langit yang tinggi, ya. Wal ardi, daratan atau bumi. Ya, daratan bisa dalam ini masuk laut dan sungai dan sebagainya. Wal jibal, ya, secara khusus dan gunung-gunung. Gunung yang kita lihat kokoh. Ya. Gunung adalah menahan bumi ini. Seandainya tidak ada gunung, maka daratan ini akan hancur. Ya, kenapa? Karena gelombang air. Tetapi karena ada gunung sebagai pasak, maka tidak terjadi hal itu. Walaupun di sebagian tempat sudah terjadi. Bahkan zaman Nabi Nuh ditenggelamkan. Tetapi, fa abaina ayyahmilnaha, mereka semua itu enggang menerima amanat itu atau amanah itu. Wa asyfaqna minha. Kenapa? Mereka merasa berat. Mereka khawatir mengkhianati amanah itu. Ya. Wa asyfaqna wa hamalahal insan. Tetapi ketika manusia ditawarkan, dia sanggup, dia menerima amanah itu. Innahu kana zaluman jahula. Akan tetapi manusia itu sangat zalim dan bodoh. Kenapa dikatakan zalim? Karena sudah berjanji mau menerima amanah itu, tetapi tidak bisa membuktikan dalam hidup ini. Ya, dia zalim. Kenapa bodoh? Karena dipersiapkan keistimewaan oleh Allah, maka dia tidak meraih keistimewaan itu. Ya. Sininna tomatoa malebbi hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, engka dua amanah melo usampaikan insyaallah ri kesempatan mabbarakka. Yang pertama, amanah berupa khalifah. Ya. Khalifah bisa diartikan pengganti Allah mengatur dunia ini. Ya. Bukan malaikat, tetapi manusia itu sendiri. Dari Adam. Tabaca gare ayatna Puang Allah Ta'ala, awal-awal surah Al-Baqarah, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ingatlah ketika Rabbmu, ya, ini Rabb ini sering kita sampaikan, memaklumkan, menyampaikan kepada malaikat, "Sesungguhnya saya akan menciptakan khalifah di bumi ini." Malaikat protes, "Apakah Engkau, ya Allah, menciptakan khalifah atau manusia yang hanya merusak bumi ini? Wa yasfikud dima, nennia sipaccolo-colo darah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya lebih tahu apa yang kau tidak tahu." Ya. Bisa kita lanjutkan ayat itu awal-awal surah Baqarah. Silakan. Ya. Tetapi Allah tidak membiarkan manusia begitu saja dalam menerima, dalam melaksanakan khalifah ini. Ya, jadi khalifah maneng itu setengenna. Kalau di negara kita ini, khalifah, ya, presiden, Kementerian Agama, di daerah kita, bupati misalnya, sampai kita semua ini adalah khalifah. Pengganti Allah mengatur dunia ini. Kita dipercaya oleh Allah mengatur dunia ini. Minimal mengatur diri sendiri, keluarga, dan diri sendiri. Jadi narekko engka tau de' nulle matoro alena, berarti dia tadi zaluman jahula. Ya. Contoh, banni tauwe sudah terimaccule mopi, berarti dia tidak bisa mengatur dirinya sendiri. Berarti dia zalim dan dia bodoh. Kenapa? Yalengngi kesempatan pole ri Puang Allah Ta'ala pigau deceng, de' napigau. Bekka lima sesso siwenni yassuro molli ri Puang Allah Ta'ala. Berarti orang seperti ini tidak bisa melaksanakan amanah yang sudah disanggupi sebelumnya. Begitu pula kita sebagai pemimpin keluarga, menjadi contoh bagi anak-anak kita. Ya. Jadi, de'na berhasil siddie pemimpin, narekko de'na menjadi contoh bagi masyarakat. Terutama dalam lingkungan keluarga, de' taulle passempajang anatta, ya, secara umum ini, narekko de' tamassempajang. Ya. De' nulle makanja'e etikana wijae, narekko idi, sedangkan biasa tomatoae makanja, kadangkala keturunan tidak. Seperti, ya, diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran. Kan'an, anaknya Nabi Nuh, istrinya Nabi Lut, ya. Walaupun diberikan contoh oleh para nabi, tetapi ya begitulah. Ya, dia tidak mau mengikuti ajaran atau ajakan para nabi. Intinya, anjadi contoh mokki, insya Allah oleh patiruanna Puang Allah Ta'ala bisa dicontoh oleh anak-anak kita. Makanya perlu ilmu, perlu iman. Nasaba makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Jadi, di dalam ayat ini, untuk menjadi pemimpin, yang pertama, amanu, beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini sebagai pemimpin keluarga harus mateppe' ri Puang Allah Ta'ala. Ya, mudah-mudahan apa yang kita pimpin, keluarga, istri, anak kita ikut juga beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yang akan diangkat derajatnya oleh Allah, senantiasa diangkat, adalah orang yang diberi ilmu pengetahuan. Ya. Alhamdulillah, koe dia, koe nulle kapang, narekko engkai suro macceramah jamaah, makkeda, "Saya bisa." Kenapa? Sering mendengarkan ceramah. Apalagi narekko mabbaca memang ni. Mabbaca bo'mi, nabukkani YouTube. Ya, banyak penceramah, ada UAS, ada Buya, ada UAH. Ya. Boleh lihat yang lain. Iyaro yang lain-lain senantiasa seakan-akan alena punnai neraka. Ya. Iyaro makkeda gurutta isseng maneng moja itu pura mpau, isseng maneng moja itu mpau, tapi de'na ipake di. Ya. Jangan tidak perlu. Ikutilah guru-guru kita. Seperti almarhum gurutta Kali Sidenreng. Ya, orang tuanya Pak Imam. Ya. Aja nah, tamakkeda engka sibaru ye, salah gira maka jangan. Ya, kongka na purna Pak guruki gurutta, purna contohka gurutta, ikutilah itu. Jangan ikuti yang senantiasa menyesatkan. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Jadi, intinya di sini sebagai pemimpin kalau mau berhasil, ya minimal iya duae. Maega sebenarnya lain, tetapi minimal iya duae. Amanu, ya beriman kepada Allah dan mempunyai ilmu pengetahuan. Jadi dari keluarga sampai presiden, ya kalau tidak memiliki ini tidak bisa dicontoh. Ya. Kemudian yang kedua, amanah yang kedua yang dibebankan kepada manusia adalah ibadah kepada Allah. Allah berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De'na pancaji rupa tauwe, ajingnge, nennia rupa tauwe sangadinna massompa ri Puang Allah Ta'ala, beribadah kepada Allah. Baik ibadah mahdah, gairu mahdah. Jadi, ero tujuan hidupnya seseorang, dari bangun sampai tidur dan bangun kembali. Itu semua tidak terlepas dari perintah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembahlah Allah, beribadahlah kepada Allah sampai datang keyakinan. Ya, engka pada sira makkeda keyakinan, makkeda beribadah moko jolo, narekko itarimani ibadahmu, pina makanja tu teppe'mu, keyakinanmu ri Puang Allah Ta'ala. Engka to pada sira makkeda, ya sangnge keyakinan di sini adalah kematian. Sering kita sampaikan di tempat ini atau di tempat di mana-mana bahwa manusia itu iya pa matu nayakin makkeda engka tongeng pelle tella balasan baik, engka tongeng pelle tella balasan buruk, melopi mate. Lebbi-lebbi ko mateni, ya ipakkolingi pemeng. Di antaranya ayat, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas shalihin." Eh Puang, seandainya mupattanjengi cinampa umurku, melo ni mate ro. Magi melo pattanjeng, 50 ni taung umurmu. Lebbi ni, lebbi-lebbi pakko 60 ni, 70. Magi melo mopa pattanjeng, metta na tuo lino. Fa assaddaqa wa akum minas shalihin. Melo na massidekka Puang. Iya melo tanggungi Puang, pura to maccerama, to manreang ri masigi. Iya melo tanggungi Puang. Rabu ini, Rabu depan misalnya. Padahal melo ni mate ro. Wa akum minas shalihin, melo tona mancaji tau madeceng, tau saleh. Di dalam surah As-Sajdah, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Nappai melo itani Puang paccallang, itani Puang kasitang yang kalinga nata. Farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Palisuki Puang, pigau deceng, yakin tongenni makkeda engka pale. Dalam surah Al-Mu'minun kalau tidak salah, "Rabbirji'un," palisuki Puang, "la'alli a'malu shalihan fima tarak." Mamuare'i upigau amala madecengnge, berbagai amal kebaikan iya purai tettang sebelumnya. Jadi, sampai kita meninggal baru berhenti beribadah. Ya. Karena itu adalah janji di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama sempajang. Ya. Apalagi makkukkuewe bulan Rajab, bulan Isra Mi'raj. Sempajangnge ipakanjaki. Narekko makanja sempajang lima wettue, ya, tambai sunnat. Saya yakin jamaah. Ya, yakin. Kenapa? Karena salat adalah tanda syukur kehadirat Allah. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam ketika ditegur oleh istri tercinta Aisyah radhiyallahu anha, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, magi tapanrasa-rasai aleta, bengkak-bengkak bitin Nabitta nataro sempajang." Ya, penafsiranna gurutta Kali Sidenreng, makkeda, iyaro Nabitta massempajang dari surah Al-Muzammil, "Inna rabbaka," majeppu Puang Allah Ta'ala nisseng Muhammad narekko massempajakko 8 janna. Baca surah Al-Muzammil. Au nisfahu, atau 6 jam. Wa sulusahu, atau 4 jam. Jadi, Tellung rupa ko aya'e, narampe Puang Allah Ta'ala sempajang penninna ba Nabitta. Arua janna, narekko matekko-tekko enneng jamna, narekko ya, eppa jam. Wa ta'ifatun minalladzina, sedikit sekali hamba-hamba yang bisa mengikuti itu. Yapo idi de mattona, nayulle. Ainaro denre makkedaka, ya tona riperhatikan sempajangnge, tetapi pahalanya luar biasa. Misalnya sholat isya berjamaah seakan-akan sholat sunnah setengah malam. Sholat subuh secara berjamaah seakan-akan sholat sunnah satu malam. Aina ripananung, ditambah-tambahi si sunnat. 10 passeppi wettu, yarega 12. Narekko makanja passeppi wettutta, ba'diyah, qabliyah, ditambah-tambahi si sholat duha. Ya, saya yakin orang tua kami, ya, terlatih melakukan sholat tahajud. Sholat witir, usahakan akhiri malam sholat witir. Kalau tidak sanggup bangun tengah malam, sebelum tidur, laksanakan sholat witir. Minimal satu rakaat. Itu adalah tanda syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kade Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Afala akunu abdan syakura?" Eh Aisyah, de'garo mario narekko natellaka Puang Allah Ta'ala abdan syakura. Ya, jadi sempajangnge sitongenna tanda syukuru ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, sempajang itu kebutuhan. Kita kan terdiri dari dua, jasmani dan rohani. Iyaro jasmanie, anre, ya, berbagai macam makanan, apalagi sekarang musim buah. Ya, kalau di Pangkajene, sebelah timur terminal, kalau malam sekarang ini, macet di sana. Sebelah timur gelanggang, ya, macet, magai, mega pabbulu duriang, bro. Ya, jasmani. Tapi kadangkala yang dilakukan adalah rohani. Nah, inaro kebutuhanna rohani adalah sempajang, pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi narekko yangga'ni sempajangnge syukuru, tanda syukuru, yangga'ni sempajangnge kebutuhan, insya Allah, de'na namasussa pigau. Malomo pigau. Ya, lebih-lebih kalau dilakukan dengan berjamaah. Ya. Saya selama umur, karena alhamdulillah masuk 52 tahun, saya biasa kalau ada kesempatan tidak bersama MUI, rihlah dakwah, saya biasa ke Masjid Raya. Malam Sabtu, malam Senin, Masjid Agung. Magai meloka lolongi appalang malebbie. Kada megandi umurutta ye, sebab tuda-tuda marengkalinga lebih afdal daripada sholat sunat 100 rakaat. Ya, biasa ro makkeda ustaz engka ya. Tidak, makkeda gurutta, salah satu tanda, apa, tawadu ketika seseorang bisa duduk mendengarkan ceramah orang lain. Walaupun orang lain itu yang ceramah misalnya lebih rendah ilmunya dibanding. Jadi de nulle pigau maneng, jadi iya tonaro, tuda-tudaki cinampa paling antara maghrib isya, kalau di Pangkajene, ya lolongengki appalang luar biasa. Ya, pa macawe ni wettu. Ya. Jadi sempajangnge as-sholatu miftahu kulli khair. Na iyaro sempajangnge paggoncinna sininna deceng. Jadi narekko engka tau masussa, tappa lo massempajang, insya Allah tadde sussa. Bahkan makkeda gurutta Profesor Doktor Abdurrahman Arsyad kalau nggak salah waktu itu. Engka tau teddeng agaganna, okko pi ri lalenna sempajang nengngerangngi, makkeda okko taro. Ya. Biasa makkuaro. Kada teddeng agaganna, lo massempajang, tappa na okke monro. Alhamdulillah. Paggoncinna sininna deceng. Paggoncinna suruga sempajang. Monri pi ero yang paling penting tadi adalah tanda syukur kehadirat Allah. Ya, kebutuhan dari Puang Allah Ta'ala. Makanya di dalam buku juga Pak Prof pernah saya baca, ada buku saya juga enam jilid, berapa jilid itu. Rampe kuro makkeda, iya matu asserebonrinna Puang Allah Ta'ala mappengewangngi roe sibawa jasad e. Mappengewangngi nyawae sibawa tubue watakkale. Makkedai roe de tu ya mele calla, iko mitu nassabari nasaba yakko bangngi tauwe taringka ko lalengnge makkeda jokkano, tapi watakkale depa namelo sale onrong. Makkeda watakkale de pada-padaki icalla. Sehingga naleng gurutta ilustrasi, icalla maneng. Magi na icalla nasaba duai sibawai. Nalekki siddi contoh. Engka siddi tau, mohon maaf. Engka tau siddi buta, magala jokka. Tetapi engka to siddi tau, makkita, tetapi lumpu. Iyaro duae tau lo minnau pau. Jadi makkeda ri to lumpue, engka pau okkore, loki malai atau buah-buahan. Tetapi de tu iya ullei makkita mokka, tetapi de ulle tu iya malai, nasa iya perrengeko. Jadi ero tau magala ero, tau butae, alena renge ero to lumpue, ero to lumpue narakkangi limanna tau butae makkeda ampeai. Iyanaro mati icalla maneng, baik roh jasmani karena bersatu dalam kemaksiatan. Sitolong-tolongi, makanya kata Puang Allah Ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan." Tolong menolonglah dalam takwa, dalam kebaikan, jangan tolong menolong dalam dosa dan permusuhan. Ya, jadi perlu ipassa-passa aleta. Ya, ipassa-passa aleta lo masigi, ipassa-passa aleta pigau deceng. Nah, sininna tomatoa malebbi hadirin hadirat yang dimuliakan. Narekko makanja sempajatta pale, masa lalu, semua orang punya masa lalu. Perbanyak istighfar. Nah, terutama ri lalenna kesempatangnge, engka pura baca, engka pura engkalinga, ri lalang khusus bulan Rajab ini, perbanyak membaca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Atau ko berjamaah, misalnya kita tadi sebagai pemimpin keluarga, Rabbana ighfir lana warhamna wa tub alaina. Ya Allah, ampuni kami. Ya. Rahmati kami. Terimalah taubat kami. Ini yang paling penting. Minimal tellu iyewe selama bulan Rajab ini. Rabbighfirli atau Allahummaghfir lana, iyanaro ibaca supaya macciotoi wija-wijae, macciotoi beneta keluarga. Rabbana ighfir lana warhamna wa tub alaina. Dua mekkue natarima Puang Allah Ta'ala, luar biasa. Apalagi natarima mana? Ya, itegere paddoanganna Nabi Adam wettunna madosa ri Puang Allah Ta'ala, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna." Ya Allah, sesungguhnya kami ini berdua dengan istrinya menganiaya diri kami. Tadi zaluman jahula. "Wa illam taghfir lana," narekko maddampengi Puang, "lanakunanna minal," de to mamasaiki Puang, "lanakunanna minal khasirin," mancaji torogiki. Makanya napagguruangngi ri gurutta, narekko de'gaga paddoangeng tapala sujud terakhir, iyanaro baca, "Rabbighfirli warhamni." Ya, yakko bulan Rajab tambai warham, wa tub alayya. Tetapi di luar bulan Rajab itu saja, "Rabbighfirli warhamni, fa innaka antal ghafurur rahim." Ya. Yang kedua tu paddoangang akhir-akhir surah Ali Imran kalau nggak salah. Atau akhir surah Al-Baqarah ya. Akhir surah Ali Imran. "Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar." Perbanyak juga itu. Ya, usahakan setiap selesai sholat, jangan lupakan doa itu. Termasuk doa kepada orang tua. Ero, Rabbana faghfir lana. Ya Rabb, pencipta, pemelihara, pendidik, penjamin, mencukupi. Faghfir lana dzunubana, ampunilah dosa-dosa kami. Makkeda gurutta Pak Prof Quraish Shihab dalam tafsirnya Al-Misbah, "Faghfir lana dzunubana wa kaffir anna." Yasengnge diampuni di situ, faghfir lana adalah dosa yang pernah kita lakukan, dosa besar yang pernah kita lakukan ditutupi oleh Allah. Bahkan bisa jadi dihapus. "Wa kaffir anna sayyi'atina." Magai naihapus, nasaba toba tongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala. Ya, faghfir lana warhamna. Dihapus oleh Allah Subhanahu. "Wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar." Ya Allah, kalau Engkau mematikan kami, matikan dengan bersama orang-orang yang berbakti. Saya kalau nggak salah kurang lebih 10 hari yang lalu, ada teman saya. Ini contoh bagi kita. Makkedae itu amateangnge tak tiba datang, datang secara tiba-tiba. Iyaro sibuakkuro lo rekreasi. Biasa kita lihat, mungkin kita lihat di YouTube. Lo rekreasi, tentu dia tidak mengharapkan bahwa saya mati di situ. Mammotoroi, magi tappa engka oto, leppoi oto. Teman saya dulu di SMP 1 Pangkajene, situ. Ya. Jadi, iya menentu ya massikola agama, Bapak Ibu sekalian, massikola pesantren tingkat aliyah mani. Ya, tingkat aliyah. Sampai sekarang, alhamdulillah. Iyaro pertama ko massikola agama aliyah, iyaro ko maroki ka bismillah, 19 urupuna bismillah, bekka 10 tokka asera cenga. Tapi setelah saya kelas 3 aliyah, Karena ada motivasi, insya Allah sudah bisa menulis ketika di, namo cisami wita, insya Allah. Alhamdulillah. Maga perempuan imang, ya, sibawa panritae hidup. Makkotoro idi, na ko de to leple mabbacae, de to le, minimal maringkalingaki. Alhamdulillah, pammasena Puang. Nah, sininna tomatoa malebbi hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbanyak enak ini. Nah, di buku itu, di tafsir Pak Prof itu disampaikan juga bahwa menurut Imam Al-Ghazali dan begitu pula Ibnu Katsir, berasal dari Abu Ya'la, ada hadis, ada atau asar. Maka matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, kita tidak terlepas dari dosa, minimal ko dosata pada tarupa tau, meloni tuntu. Makkadero si A, iya tau iye naniayaka, nazalimika wettukku tuo ri lino. Meka balas, meka mellau Puang, meka tuntu i Puang. Kade Puang Allah Ta'ala, jolo, cengako jolo. Cengai, nitai siddie keistimewaan. Ya. Pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri suruga. Makkedai, "Eh Puang, untuk siapa itu?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Untuk orang yang bisa memaafkan saudaranya." Terpaksa nak dapat. Nah, bukan berarti kita mendorong orang berbuat jahat, bukan. Tapi narekko makanjai bateta paja perodang, insya Allah. Rabbighfirli atau Rabbana ighfir lana warhamna. Eh Puang, addampengka, amasaika. Tapi tagere makkotoro parellu doatta okko tomatoatta. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah, addampengka, addampengeng toi dua pajajakku. Amasaiwi. Ya, ya dua, kama rabbayani shaghira, pada tora masaikku ri wettukku beccu. Jadi, iya mo dua ya, apalagi ko tellu memang nih. Wa tuba alayya. Ya Allah, terimalah tobatku. Seperti Nabi Adam tadi, fatalaqqa Adamu mir rabbihi kalimatin fataba alaih. Maka Allah, Nabi Adam menerima beberapa kalimat dari Tuhannya, kalimatin fataba alaih, maka terimalah tobatnya. Ada mengatakan istighfar. Nabi Adam ketika bersalah, dia beristighfar. Dia memohon ampunan kepada Allah, dia memohon rahmat kepada Allah. Maka dari gurutta, iyaro Nabi Adam ampai berhasil setan menggoda, dia lupa nama Allah, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar. Untung dia ingat nama Allah, ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Ghaffar. Jadi, waktu ready, aja lalo tapatturannu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Bagaimanapun kemaksiatan yang kita lakukan ketika masa muda. Ya. Wa tuba alayya, eh Puang, terima tobatku. Ya, makkotoro ko tu permajenne, aja lalo gaga, labbi-labbi pekko idi tomatoa, tomatoakki, aja na tamaccerita ko majjennekki. Konsentrasi dalam berwudu, kemudian setelah itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Majeppu Puang Allah Ta'ala, napoji tau maraja tobae. Nennia tau poji mappepaccing. Sininna tomatoa malebbi hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Selanjutnya, sebagaimana saya sampaikan tadi, bahwa tugas kita yang pertama sebagai khalifah. Oleh karena itu, untuk menghadapi pesta demokrasi, ya, de' nametta. Tanggal 14 Februari, ya. Istiharaki, illauki apatiro ri Puang Allah Ta'ala. Jangan karena uang. Ya, manrasa gitu, kalau karena uang, ya, orang yang menyogok dan sogok, ya, nauzubillah. Tayakinkangngi makkeda, engka pura rekeng okke makkeda narekko dui muterima 5 taung, tappa 500 mi je kapang sesso. Jadi aja tapasiangkai pilihatta dengan uang. Artinya engka pilihanna, tetapi karena yang lain dui berubah. Nah, bahaya nih. Istikharah kepada Allah. Minta pilihan, ya Allah. Makanya kita biasa berdoa, "Allahumma la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna." Ya. Eh, Puang, aja lalo tapancaji pamimpingngi tau de' namitau riko. Wala yarhamna, nennia de' namasaiki. De' namasai masyarakat. Iya mori illau ri Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, alengngi pemimpin yang baik. Ya, tentu kita sudah sampaikan tadi, ya, beriman, berilmu, ya, jujur, amanah, ya, bisa dipercaya. Sininna tomatoa malebbi hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, sebagai kesimpulan pada pertemuan singkat ini, yang pertama, bahwa kita ini ada amanah, tidak dibiarkan hidup begitu saja. Ada amanah yang sudah kita iakan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, oleh karena itu, marilah kita jaga amanah ini. Minimal sebagai pemimpin diri sendiri kepada kebaikan. Ipimpingi, ibimbingi aleta untuk senantiasa pigau deceng. Yang kedua tadi adalah pakanjaki sempajatta. Sebagai tanda syukur kehadirat Allah, sebagai kebutuhan yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, perbanyaklah doa. Mohon ampun, mohon rahmat, dan mohon diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal, Allahummaghfir lana warhamna wa tub alaina pada bulan Rajab. Inilah yang sempat kita sampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita agar malomo pigau deceng, nennia masussa pigau ja. Dan kalaupun pigauki ja, cepat-cepat bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli nar. Rabbi zidna ilma warzuqna fahman bi rahmatika ya wahibal atiyat. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsana. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina. Sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.